Normal yaşamamı etkiliyor bu öksürük. Çoğu şeyimi etkiliyor. Derslerimde gerilimimi, ondan sonra birçok aktivitemi de geriletiyor. En sevdiğim oyun futbolu da falan da oynayamıyorum. Bu öksürük beni gece de uyutmuyor. Bir çözüm de bulamıyorlar. Kortizonlu ilaçlar aldırdı bana kiloyu. Öyle dışarıya çıkamaya kilo aldım bayağı fazla. Derin. Biraz sakin. Biraz sakin. Sen bana ver.